croeso i'r dryddedd wers. Dwi am i chi ddechrau i gael ddalen lan o bapur a da ni am ei phlygu hi. Mae bob plygiad yn mynd i fod yn rhyw 2 centimetr. Plygiad 1 a wedyn troi y dudalen drosodd a phlygu eto. Troi eto a gwneud plygiad arall. A dal i fynd fel hyn, gwneud yn siŵr bod y plygiadau wedi gwneud yn dda. A dal i fynd nes y byddwch chi wedi plygu y ddalen gyfan. Dyna ni bron y gorffen. Mi ddylia'ch papur chi fod yn edrych fel hyn. Rhowch o nôl rwan yn y lle gwreiddiol a'i lyfnhau o efo eich dwylo. Fel bod y ddalen mor fflat a phosib. Dyna ni. Rwan, da chi angen eich beiro neu bensil. A da ni am wneud y nodau i gyd. Da ni'n dechrau gyda'r nodyn mwyaf, a mae hwn yn edrych fel siap wy ar ei ochr. Mae'r nodyn yma yn werth 4 curiad. Enw'r nodyn yn Saesneg ydy semi-brif. Ac yn y Gymraeg, ei enw ydy hanner brif. Dyna ni'n nodyn cyntaf. Mae'r ail nodyn yn llai o faint ac yn fwy crwn a mae ganddo fo goes yn sticio i fyny. Gwerth y nodyn yma ydy 2 guriad. Ac enw'r nodyn yma ydy minim. Nesa, mae ganddoch chi nodyn tebyg iawn, ond eich bod chi'n lliwio hwn i gyd i mewn yn ddu. Ac yn rhoi coes iddo fo yn sticio fyny. Gwerth y nodyn yma ydy 1 curiad. Enw'r nodyn yma yn yr Saesneg ydy crochet. Ac yn y Gymraeg, crochet. Mae'r nodyn nesaf yn edrych yn debyg iawn i'r crochet. Lliwch o'i mewn, rhowch goes iddo fo ac yna rhowch fraich fach i'r goes. Mae hwn yn werth hanner. Enw'r nodyn yma ydy quiver, neu yn y Gymraeg, quaver. Nesa, da chi am wneud yr un peth eto, lliwio fo mewn, rhoi coes, a rhoi braich, a wedyn rhoi ail fraich. A mae hwn yn werth chwarter. Enw hwn yn Saesneg ydy semi-quiver. Ac yn y Gymraeg, hanner quaver. Dyma ni'r nodyn ola. Gnewch yn union yr un peth, lliwio mewn, coes, 1 fraich, 2 fraich, 3 braich. A mae hwn yn werth 1 8fed. Demi-semi-quiver ydy hwn yn Saesneg. Ac yn y Gymraeg, lled hanner quaver. Dyna ni'r nodau i gyd rwan, o'r mwyaf i'r lleia. Yr hanner brif, y minim, y crochet, y quaver,
hanner cwafer a lled hanner cwafer. Da ni rwan am ddechrau yn y canol a da ni am roed yr hanner brif yn y canol yn fanna. Yn y gofod nesaf ar eich papur chi, da chi am wneud minim yn yr un lle a dwi'n neud o rwan. Ac ar yr ochr arall, da chi am wneud minim arall. Gnewch yn siŵr mod chi'n dilyn lle dwi'n neud y nodau. Rwan, da ni am wneud crosied yn yr un lle a dwi'n neud o ar y papur. A crosied arall. Cofiwch ddilyn lle mae mis i'n pwyntio. Crosied arall. A crosied arall. Felly mae gennym ni 4 crosied ar y linell yma ar y papur. Nesa, da ni am wneud 2 gwafer. A mi fedrwch chi wneud llinell ar draws o un i'r llall. Mae modd i chi dynnu llun o'r cwafer fel hyn yn ogystal â'r ffordd wnaethon ni o ar dop y dudalen efo un fraich, da chi'n cofio? Dalwch chi fynd fel dwi'n neud. Fedrwch chi bwyso'r botwm pause os da chi isio mwyn gweld a dilyn yn iawn. Dyna ni. Da ni'n mynd ymlaen rwan i wneud yr hanner cwaferi. 1, 2, 3, 4 ohonyn nhw. Rhowch goes i bob un a creu llinell ar eu top nhw i gyd ac yna ail linell. Neud un peth eto, neud 4 ohonyn nhw. Creu'r coesau ac yna'r linell ar y top ac yna ail linell. A da ni am wneud rhywun peth rwan yr ochr arall. 1, 2, 3, 4. Wneud y coesau. A'r llinell ar ben y nodau 1 linell a'r ail linell. 1, 2, 3, 4. Dyma nhw'r coesau a'r linell gyntaf ar y top ac yna'r ail linell. Dwi am i chi sylwi rwan fel mae cwaferi a hanner cwaferi yn gallu cael ei gweld mewn 2 ffordd mewn cerddoriaeth. Edrychwch ar dop y dudalen a gwelwch nhw efo breichiau yn sticio am i lawr. Ac yna edrychwch i is i lawr a fe welwch chi nhw efo llinellau wedi gludo efo'i gilydd. Mae yna 2 ffordd felly o weld y nodau yma. Reit, da ni am rwan wneud yr lled hanner cwaferi. Mae yna lot o'r rhain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A rwan da ni am roi coesau iddyn nhw gyd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ohonyn nhw cofiwch. Reit, y coesau. Triwch neu bob un coes rhywun hyd. Llinell ar ei pennau nhw rwan. Byddwch ofalus, mae'r linell nesaf ddim ond yn mynd at y 4 nodyn. Peidiwch yn mynd yn bellach na'r 4 nodyn. A wedyn ail ddechreuwch ar y nodau nesaf. Felly mae yna ail linell yn digwydd ar bob un ohonyn nhw. Gydwch chi ni wneud yr
8 nodyn nesa rwan. 8 ohonyn nhw, cofiwch. Y coesau arnyn nhw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A llinell ar eu pennau nhw. Ac mae'r ail linell rwan yn mynd i ludo 4 nodyn efo'i gilydd. Ac yna'r 4 nodyn nesa yn gludo efo'i gilydd. Rwan, ewch yn ôl i'r dechrau a rhowch y drydedd linell i mewn. Dim ond 4 nodyn yn cael ei gludo efo'i gilydd, cofiwch. Dyna ni. Gadwch i ni wneud yr ochr arall rwan. 8 o'r nodau bach yma. Rhoi coes i bob un ohonyn nhw. Ac yna'r linell ar eu pennau nhw. Yr ail linell rwan, dim ond 4 nodyn efo'r ail linell. A'r 4 nodyn nesa, ac yna'r drydedd linell, dim ond 4 nodyn yn cael ei gludo efo'i gilydd a'r drydedd linell. Dyna ni. Reit, yn nodau bach nesa, 8 ohonyn nhw eto. Ac yna'r coesau. Da chi wedi gwneud 8 do? Da iawn. Y coesau rwan ta. A'r linell ar eu pennau nhw. Yr ail linell dim ond 4 ohonyn nhw, cofiwch. A'r 4 nesa. A'r drydedd linell dim ond 4. Dyna ni, y lled hanner cwaferi wedi wneud. Rwan, dwi eisiau chi sylwi fel mae pob rhes yn y grid wedi ei liosi efo 2. Edrychwch ar y hanner brif ar y top a sylwi bod yna 2 funud o dano fo. Mae'r 2 funud wedyn yn mynd yn 4 crosied, a'r 4 crosied yn 8 hanner cwafer ac yn y blaen. Peidiwch â phoeni, mi ddaw o'n fwy clir fel da ni'n mynd ymlaen. Da iawn chi. Be da ni am wneud rwan ydy chydig o adolygu. Gweld os fedrwch chi gofio. Be ydy enw'r nodyn yma? A sawl curiad sydd ynddo fo? Be am hwn? Da chi'n cofio enw fo? Sawl curiad sydd yn y nodyn yma? A beth am hwn? Trwch chi gofio beth ydy enw hwnna? A beth am yr ola? Os ydych chi eisiau profi eich hunan, be fedrwch chi wneud ydy plygu top y dudalen fel bod chi ddim yn gweld y top, ac yna trio dysgu enwau'r nodau a sawl curiad sydd ym mhob nodyn. Os ydych chi wedi mwynhau, tynwch lun o galon fach, lliwiwch chi mewn, a welai chi tro nesa.